Salut. Dernier jour. Les aventures de Flo et Noémie continuent. On doit descendre là, on vient d'aller déposer les bagages à la bagagerie. On s'en va pour Epcot. On ne sait pas comment on a fait notre compte, mais nos bagages dépassaient de genre 3 ou 4 kilos chacune. Et en mettant dans la nouvelle valise, on est tout juste. Enfin, soit. Ah ben, le bus est là. Et s'il vous plaît. Bon, le but de ce matin, c'est d'arriver à faire Guardians. Donc là, on se met en route et je vous reprends là-bas. Bon, plan du jour. On a notre avion à 23h. On a notre navette à 6h25. Le but étant de manger avant de partir, d'essayer de prendre une douche. Parce qu'on a repéré où il y avait des douches. Et d'être là à temps pour pas louper la navette. Très important. C'est notre vol des derniers jours. Voilà. Donc voilà, plan de la journée. Là on va faire Guardians comme j'ai dit. Puis après je sais pas trop, on verra. Au feeling pour cette dernière journée. On verra bien comment on s'arrange. Et il y a un écureuil qui s'éclate tout seul. Ouais. Alors je sais plus si j'ai expliqué, mais à Epcot je suppose que ça doit être comme ça partout. Parce qu'à Hollywood ils avaient vérifié, mais à Epcot il y a une entrée dédiée pour ceux qui habitent. Oui, qui habitent en soi. On habite là pendant quelques temps, qui logent dans les hôtels. Parce qu'on peut rentrer plus tôt. Donc il y a l'entrée générale, comme ils laissent entrer tout le monde. Et puis plus loin, ils scannent les bracelets ou les cartes pour voir qui a droit à passer. Ici. Là, madame, elle va scanner le Magic Band de Noémie. Thank you. Et là, on est bon. Et donc, au lieu de passer là long comme les autres et devoir attendre, on passe ici et on va pouvoir déjà aller se mettre dans la file pour Guardians. Noémie, elle est contente. Allez. C'est pas que je suis contente. C'est juste que je me dis après la soirée. Oui, oui. Ça va. La soirée était un peu stressante. Blondie. Blondie. On vous dira en sortant ce qu'on a eu comme musique comme vous. Bon, sans surprise, il y a plus de monde dans la file. De 1, on est samedi. Et de 2, on est arrivé plus tard. Donc là, on est en train d'attendre devant le truc. Alors que la dernière fois, on était là-bas. Bon. Pas de Blondie pour nous. On a eu Iron. Il pleut. On s'est abrité un petit peu. Je pense que tout le monde a eu la même idée. Il y avait 90 minutes annoncées pour retourner à Guardian sur l'appli sans essai. Et on va en profiter pour déjeuner, étant donné qu'il pleut. Du coup, on est chez Starbucks. Et on va se choper un truc. Vite fait. Saucisse œuf cheddar. Enfin, saucisse aplatie, mais saucisse. Et un caramel macchiato. Alors pour info, si jamais vous passez par ici, sait-on jamais, parce que c'est précisé nulle part, chez Starbucks, si vous prenez un petit déjeuner, genre comme nous on a fait un truc à boire, un truc à manger, ça passe avec un quick service, pas avec les snacks sur le dining plan. C'est un bon plan, si vous en avez trop. Oui mais la casquette tu l'as mise sur ta tête. Je m'attendais pas à ça. Alors je vais vous montrer le parking à Poussette.
Il y en a quelques-unes. Et le pire, c'est qu'il y en a là. Jusqu'au bout là-bas. Et il y en a là aussi. On vient de faire Sorin. Et là, on se dirige vers l'aquarium. Qui est là-bas. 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 Parce qu'on va aller voir qu'est-ce qu'il y a comme bestiole. Alors on triche un peu parce qu'on fait pas l'attraction Nemo. Mais on va aller voir l'aquarium. Il fait un peu froid ici. On voit pas souvent. Il y a des pins par pays. France, Canada. Alors France, il y en a 50 millions, chaque mois. Mexique. Ouais. Mais ceux des pavillons sont sympas. Et il y a des Star Wars ici. Il y a le... Il y a des tortues. Il y a des presses penny. Noémie ne les a pas encore vues. Il y a un seau Nemo. Il y a un seau Nemo. Il y a un mine. Il y a Dory en peluche. Il y a le launch fly. Il y a des presses penny de l'autre côté. Hein. Noémie a entendu presse penny, c'est bon. Allons voir ça. Ils sont mignons. Je sais que ceux-là, les a pensés parce que. Hein? Noémie va craquer. Alors tant qu'on est là, je vous montre ça. Ce sont des batteries de recharge. Donc, si on veut en acheter une, si on veut en acheter une, si on veut en acheter une, c'est 38 $ pour une. Ok, c'est 38 $ pour une. Je crois que Noémie s'est fait agresser par. Non, tu l'as perdu en cours de route ou c'est quelqu'un qui l'a perdu? Ok. Et donc on reçoit une batterie comme ça. Et quand elle est vide, comme vous pouvez le voir, donc elle est prête à utiliser, on peut les échanger. Donc il suffit d'en remettre une là. Ça c'est celle qui ne fonctionne pas, on en remet une là. Il y en a une qui tombe. Et en fait on peut faire autant d'échanges qu'on veut tant qu'on est là. Il y a ça dans à peu près tous les parcs. Je crois que Noémie a eu toutes ces pièces. On est bon? J'ai bien tout parce que j'ai pas envie de. 5, 6, 7, 8. Allez. Et maintenant on va voir les poissons. Alors, cette salle, elle a sorti de l'attraction Nemo, donc du coup, fatalement, il y a du monde.
Un peu beaucoup à mon goût. Les manatis sont en haut. Ah, mais on sait les voir aux deux. Ok, nickel. On voit que son cul. Super. Ah, il y en a deux. C'est un jeune dossier. Donc vous avez des explications un petit peu des deux côtés. Sinon il y a des poissons là-bas. Elles sont là. Hein? Ici sont les coraux. Les poissons! Si, je pense que si, oui, il y a Nemo en dessous. Je te dirais que si. Et Nemo, il est là. Il fait un pique-bout là. Ah, il y en a un deuxième là, mais... Ça, c'est un écran animé, je pense. Do you see the fish? Or is he not? Ah, il est là. Ouais. Allez, salut. Salut Epcot. À la prochaine. Merci pour les pop-corn. Oui, parce que on a été rechercher des pop-corn au Canada. Noémie, il y en a aussi, dans 2 sacs différents. Et on s'est dit que ça nous ferait un snack dans l'avion. Vu le prix et... Ouais, ça nous fera un snack pour la maison. On s'en fout. Bye. C'est la madame à qui j'avais donné les 2 trucs, ça. Ah. Les gens qui doivent me regarder en mode... Alors, aïe. Monorail. Comment c'est ok? Tu voulais pas prendre le monorail? Tu voulais prendre le bus? Sinon on prend le bus, hein? Le bus il était là-bas. On s'en va à Magic Kingdom. On peut. Comme ça on n'est pas emmerdé. On va aller manger. Et puis on va essayer de se faire 1 ou 2 attractions avant de repartir. Sachant qu'on s'est mis le rappel à 4 h pour retourner vers l'hôtel. Je pense que ça devrait le faire, il est 11h30 donc on est large. Et alors il fait très chaud. Il pleut.
par intermittence. Et il fait très très lourd. Vraiment. Bon, il fait humide, moite, je sais pas. Et là-bas, il fait tout gris. Sur l'app, ils annoncent de la pluie jusque... Ouais, 5h, 5h30. Donc ça va être comme ça toute la journée. Il pleut, il y a du soleil, il pleut, il y a du soleil. On n'a pas les KV. Vive la Floride. Mais ça va aller. Parce qu'on sèche très vite. Et puis là, on va prendre le monorail. Nous avons donc loué un locker pour stocker nos popcorn et mon pull. Et nous sommes maintenant à Magic Kingdom. Et nous allons aller manger. Tu veux essayer de voir si la Belle et le Clochard il fonctionne? Juste devant. Voyons voir si nous sommes plus doués que les autres fois. Welcome to the magical Friendship Fair! What a great day! This is wonderful! Watch to bring all sorts of friends together in celebration of what makes this kingdom really unique. All right! Come on, everyone! It's time to officially kick off the magical friendship fair! Yes! Yeah! I can't wait! Today is going to be such a wonderful, wonderful day! Oh boy! I love this! Allow me to introduce my little pals from the land of the witching light. Roland, the baby, and Fiona. It's great to meet you. Oh, the land of the witching light! It's a land of
dreams, good cooking, and joy. Now why are you standing way over there? Come and join the Jubilee. Well, I ain't got much to have at the party. I'm not good at tap dancing, playing the ukulele. But everyone's got something to add. A party's like a big pot of gumbo. It takes all the different flavors coming together to make it good. Ukulele? She's right, my toy friend. You've got to let loose and cut her up. Doors. You never know what you can do till you try. You know that on the road they say she like you. You gotta dig a little deep, find out who you are. Don't matter which way you go, how many feelings you got on your finger, we don't care. We don't care. Don't matter where you come from. Don't even matter who you are. Big, small, short, tall, got a hole in here. And they all wanted what they wanted us to do. Told them what we needed. Just a little bit. You got deeper. Find out who you are. Not deeper. Turn it out that far. When you find out who you are, Find out what you need. blue skies and sunshine guaranteed. My friend, it's time to take your place in the sun. Don't go far, go. Just remember that I'm talking Maybe not. Get a little deeper and you know. Just think how deep inside yourself is where you do your dreams. Come on. Dreams come true. Dreams come true. Your dreams come true. Well, that was just amazing news. You will really swing it. There's more where that came from. Come on, everybody. Hot dog. Picture our fun room. Like Deanna said, they're the bees. Hey, who do you think Donald is dancing like? Oh, I bet they're just delightful. Distinguished guest From the land of the enchanted woodlands. It's a pleasure to meet you, gentlemen. How you doing? It's a pleasure. It's all mine. We do what we want, when we want. Just like in the snuggly duckling. Told you, can't take them anywhere.
Blondie's right. They grow on you after a while. Kind of like a fungus. They all have dreams, just like you and me. They do? Oh, yes, they do. He's malicious, mean, and scary. His sneer can curdle dairy. And by his wives, his hands are not the cleanest. But despite his evil look, and his temper, and his hook, he is always here to be a concert pianist. Can't you see me on the stage performing no time? Temporarily I is till they clean. Yep, I'd rather be caught deadly for my killer show too deadly. Thank you, cause when I leave inside I know He's got a dream. He's got a dream. see I ain't just cruel and vicious as I see. Though I do like breaking fevers, you can count me with the dreamers. Like everybody else, I've got a dream. I'd like to quit and be a florist. Gunter doesn't do your design. Oh, visit tonight. Until his cupcakes are so fine. Those are bits, killer souls, great tough little puppet shows. I'm gonna make a lecture rabbit. What's your dream, my little snuggly friend? My dream? I always wanted to be one of the feathers. What about you? I've always wanted to try new things and make new friends. Those are beautiful dreams. We got a dream. Making friends is really that extreme. Call us brutal, sadistic, and the best optimistic. Cause way down deep inside we got a dream. I got a dream. I got a dream. The dream. Look at the dream. Yes, way down deep inside I got a dream. You're right. They're not as bad as they seem. Sure, and I'm doing a good job. You did a very good job. Way to go, buddy. Everyone go. What a nice group of ruffians. And what a great bunch of dreams! Oh, goodness, Mickey, look at the time. We should begin the grand celebration. Hang on a minute, Minnie. I've got a special surprise for you. You do? You see, I know there's someone you always wanted to meet from the land of the Mystic Mountains. Oh, Mickey, could it be? What my buddies are. Hello. Oh, I like warm hugs. Olaf? Olaf, there you are. We were worried. You are, I'm Mickey Mouse. and this is, and you are. I'm Minnie. Good. This is Anna and Elsa. They're sisters. Oh, my, it's an honor to meet you. Please, the honor is all ours. We're so excited to be here. From the moment we heard your story, I admire you both so much. Oh, I wish I could be more like you. But being just who you are is perfect. Everyone has their own unique talents that make them special. You just have to believe that you do. That's true. Anything is possible when you have someone you love by your side. That's me. I want to be there too. I've learned that you just have to remember to be true to yourself. Distance makes everything seem small. If the fears and once control me can't get to me at all. It's time to see what I can
like your surprise? Like it? Oh, Mickey, I loved it! I think today might be the best day ever! Oh gosh, Minnie. Every day with you is the best day ever. Oh, Mickey. Aww. Oh, it sounds like our friends are coming back for the celebration. I'm so excited! Friends from near and far, it is now time for the magical Friendship Fair Grand Celebration. Now join us in welcoming back our new friends from the land of the bewitching bayous, Tiana, Naveen, and Lewis. From the land of the enchanted woodlands, Rapunzel, Flynn Rider, Vladimir, and Hookan. From the land of the Mystic Mountains, Elsa, Anna, and Olaf. Oh gosh, it's great. So many friends here. Now we can all dance together! That was so much fun! Oh, Mickey, this really has been the best day ever! Discovering new dreams. That's an adventure for sure. Trying something new. And having a sneaky good time. You win. Finding the confidence to be true to yourself. That's right! Here's to all of us, old friends and new. Warm hugs for everyone. Oh, this is what I love about the Friendship Fair! It's a friendship, yeah, to
start. Give us a little intro there, Norma. Howdy, folks. Welcome to the one and only original country band musical tambourine, featuring a wild and woolly assortment of grizzled old grizzlies singing a little country, a little western, and a whole lot of everything in between. So get those paws tapping and those claws clapping for five bears who need no introduction, but I'll give them one anyway. Let's hear it for the Five Bear Rocks! Hit it, boys! It's our very own Trixie and the talented trio, Bunny, Bubbles, and Beulah. Or is it Beulah, Bunny, and Bubbles? Well, any way you count it, they're triple the fun. Okay, boys, now why don't we try something a little different? How about we love something? When you see her, sit there across the way. She don't have a lot to say, but there's something about her. And you don't know why. You're dying to try, you want to kiss a girl. Everybody! Oh, well, Romeo, there's plenty of people to see. Fish, you're making me hungry. Not me, I'm stuffed. Okay. Our next performer used to play with the Mineral Kings, but is here now. A very firestorm of fiddling Floridian fury. Take it away, Ernest. Super
Where did he come from? I can show you the world. Shining, shimmering, splendid. Tell me, princess, now when did you last let your heart decide? I can open your eyes, take you under by wonder, over, sideways, and under. Honey, magic carpet ride, A whole new world, a dazzling place I never knew. but when I'm way up here, it's crystal clear. And now I'm in a whole new world with you. Y'all swing by and see me sometime. I would, but I'm scared of heights. And I'm scared of swings. You know, it might surprise you to learn that our next performer is still an eligible bachelor. Is it the clumpy way he walks? Or the grumpy way he talks. Or the blurry, twirly weirdness of his feet? And though we know he washes well, he always ends up sort of smelling. But you never meet a fella who's as sensitive. Everyone's been a fixer-upper, and that's what it's all about. Everyone's been a fixer-upper, when push comes to shove. You only fixer-upper is right, fixer-upper is true. Oh, I had to say goodbye. Remember me. Just don't let it make you cry. Too sad. I can't go on. Poor guy. Yeah, poor curtains. Well, folks, I'd say that's a rendition we'll remember for a long time. Now, how about we do one of my favorites? You've got a friend in me. You got a friend in me. I ain't saying you've got problems. I got it too. There isn't anything I wouldn't do for you. We stick together, we can see it through. 'Cause you got a friend in me. You got a friend in me. Oh, say, Henry, why don't we invite all our friends out there to join us for the finale? Great idea, Sammy. Hey, gang, hit it. Look for the bare necessities, the simple bare necessities. Forget about your worries and strife. I mean the bare necessities, that's why the very remedies. It's the bare necessities of life. Wherever I go, wherever I go, I'm bringing water, a body home. The bees are buzzing in the trees to make some honey just for me. When you look under the rocks and plants and take life, and the ocean really try to feel. The bare necessities of life will come to you. They'll come to you. Well, folks, this concludes our show. As you can see,
We're still barely keeping it together. Now gather up all your bare necessities and exit out the doors on your right. What do you say, Sammy? I said, y'all come back, yeah? Disney, quand il pleut, c'est aussi ça. Les gens tout en blanc avec leur kawaii. Ou les gens comme nous, en taupe, qui n'ont absolument rien équipé. Elle a un kawaii mignon. Je trouve ça vraiment très marrant.